С именем Аллаха начинается обряд примирения кровников. Здесь собрались известные богословы региона, родственники и близкие враждующих семей. Примирение сторон возглавляет заместитель муфтия республики Ансар Хитиев. شيسيد القرآن شعبوه بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم لعلكم ترحمون القرآن شعبوه بطل شاتعور يحشو يجري دو ألا دا القرآن شح إتوا آل الرأ وين بق بو ويبصل بناخلر وناخا الشيخ قمال دي حار ألا حسن وكل بنسوه أردوجر دقهم ذر وين ما أرتقوير دقدو دالا شاتع ورد عده تنشلت إعدال لردو الوجن ديلت ناقص وين شلت إعا إدو سر تقوير الدقدات دوج يقع أتصل دقدو تقوير دال لردو الوجن. Рамзан Иламов был убит в результате ссоры и недопонимания. Попросить прощения пришли представители рода Хадзиевых и близкие родственники мужчины, от рук которого погиб человек. أجل حبوس بدوي سلطة عربي غلاء نوشي مدري ساعد دوي ديل إيشن ده ويلورش بهنيخ ده شجر ديه ديخر ديه وحمن ديه شجر ديه قندير دولار يحم Благодаря усилиям духовенства республики представители семьи Иламовых смогли простить виновного. ونقطة مخكة مفتيات بالخوة أنصار حج قبل دي كاشناخنا ديال إلتش أستاذ رياض خلصان مسارش جوات خيوحي نتخون جوات طنبنا نيسان همدارير ديال قيدة سقداوي زاور وانشو دال جشتل تحت يواج خانة يمودل خاتم عجوينيقي نيس مدل دال بستعبل بي. По поручению главы региона в 2010 году в республике была создана примирительная комиссия. Благодаря грамотной и взвешенной работе ее представителей большое количество семей, враждовавших долгие годы, смогли прийти к миру и согласию. Всевышний говорит: если вы будете снисходительны, проявите великодушие, простите их, то ведь Аллах прощающий, милосердный. Диана Хармуш, Адам Яхьяев, Аслан Висхаев, Неделя.